Diqv dien Ging-Sou oc, nzoih corngh taux ndau wuov Matv^taai Sou 6 zaang 31, 33 hnangv nor, mbuo yiemc Ging-Sou hnangv nor. Jiex daaih, yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov maiv dungx siou jaaix nyei ga'naaiv naaiv baamh gen oc. Ndau wuov dongh maiv douh mangc duqv buatc nyei, mv baac douh mangc maiv buatc nyei. Mv nzunc naaiv borqv jienv deix gorngv taux maiv dungx kuonx hnyouv taux seix zaangc nyei jauv. Hnangv nor bun mbuo nzoih ndau wuov daux gaux ndau wuov. Something's wrong. Ndau wuov zinh haic ndau deix. Dongh nyei, dongh norm. Ok. Mbuo gapv jienv daux gaux. O, baengh orn ndorm Ziouv aac, dorh sienx meih nyei en oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, maiv guangc yie mbuo dongh ziepc zuoqv nyei mv deix norm leiz-baaix oix daaih juangc jienv yiem meih nza'hmien oix hoqc hiuv taux Ziouv nyei zien doz-leiz, Ziouv nyei kuv aac, longx haic nyei, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo ih zanc dauh dauh maaih ziex nzingc nyei hnyouv, tov Singx Lingh ganh koi yie mbuo hnyouv gaengh, dorh yie gorngv nyei, taan nyei, nzoih corngh nyei Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv, yaac ei jienv zoux. Yie mbuo kaux Ziouv yaac bangc Ziouv nyei qaqv hnangv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo haih maaih Ziouv nyei cong-mengh yiem Ziouv daaih oc. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv dorh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo nzoih mangc oc, ndau wuov Matv^taai 6 zaang 31, 33. Naaiv yiemc Ging-Sou caux naaiv zaang naaiv se wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh yiem wuov mbong wuov oc, ninh gorngv Sermon on the Mount. Yiem wuov mbong wuov zunh doz mienh camv nyei zueiz jienv muangx, ninh zunh taux ziex nyungc nyei oc. Mbuo mangc taux nor, naaiv zaang nor ninh gorngv taux ndau wuov maiv haih zoux i dauh nyei ziouv caux seix zaangc mbuo qiemx zuqc nyei, yiem mbuo nyei ziangh maengc. Horpc zuqc nor naaiv, mv deix Ging-Sou nor mbuo zungv hiuv nyei oc. Yiem naaiv weic zuqc mbuo yiem zuqc wuov orn-lorqc baengh orn, maaih dongh wuov nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx longc nyei, qiemx zuqc nyei camv jiex ndaangc. Naaiv se ninh zunh se wuov zanc nyei gitv lungh ndiev naaic, mienh ga'naanh nyei, jomc nyei, lui-houx yaac mv maaih lui-houx zuqv. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yiem deic-bung naaic, dongh mbuo gox deix baan yie ganh mv baac wuov zanc yiem wuov deic-bung mv baac mbuo maaih yietc yiemc lui-houx hnangv daaih, haaix zanc yaac zuqv yiemc lui-houx hnangv, mv maaih lui-houx yienc hec zungv mv maaih daaih. Nyanc hopv yaac mv maaih. Yie jangx zuqc wuov zanc yiem wuov zinh korng wuov, hiuv duqv gorngv nyei maa ninh zoux duqv deix ndau wuov dopc wuov, nanv daaih hnangv cookie nor wuov, dopc zeic fai dongh mingh an jienv wuov siang fai dongh mingh an jienv guaix ga'morh puix nqaai daaih nyanc naaic hnangv. Oc, naaic caux hnaangx hnangv oc. Gunv mbuo yungz jienv saeng-kuv jai mv baac zungv daaih mv duqv nyanc oc. Yietc biauv mienh naaic duqv nduqc norm jai daix daaih liuz, daaih haaix nor juangc jienv naaic nyanc hnangv. So mbuo jangx taux nor, mv ginv lungh ndiev Ziouv Yesu yiem nyei ziangh hoc mv baac mv deix mienh dongh gan jienv ninh daaih naaiv camv nyei mv baac, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv mv deix mienh mv baac qiemx oc, guaax hnyouv taux nyanc hopv, guaax hnyouv taux zorng-zuqv nyei jauv, sin zaangc nyei jauv mv baac ninh haaix nor mbuox mv deix mienh oc. Mbuo jangx taux mv deix mienh gan jienv ninh mingh camv nyei liuz, mbuo norm ziangh hoc ninh hiuv duqv gorngv mienh gan ninh lauh aqv, qiemx nyanc wuov, ninh oc, ninh zorqv m'ziex norm mbiauz, m'ziex dauh mbiauz, biaa dauh mbiauz aengx caux m'ziex norm njuov, mv jangx mv baac ninh heuc lorz daaih liuz ninh laengz zingh Tin-Hungh liuz ninh zungv uix oc. Deix 5000, gorngv 5000 mv baac jiex ndaangc naaic gauh camv lorqc naaic, 5000 jangc dorn maaih sieqv dorn caux jienv fu'jueiv zungv funx. Corc hnangv nor naaic ninh hiuv duqv mbuo qiemx nyei oc, qiemx zuqc longc nyei yiem naaiv baamh gen. So mbuo naaiv bun cing nor mbuo taux naaiv daaih nor mv zuqc ndongc haaix nzauh guaax hnyouv taux mv deix jauv aqv oc. Mbuo mangc taux mbuo ganh nyei yiem lamz nor. Ok, mbuo doqc oc, 31. Hnangv naaic Ziouv Yesu gorngv oc, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? 32. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx longc, qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. 33, gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Hnangv nor, hnangv yie gorngv nor, ndaangc Ziouv Yesu ninh njaaux, ninh zunh se mbuox mbuo mienh guaax hnyouv taux nyanc hopv, guaax hnyouv taux lui-houx, mv maaih lui-houx zuqv, mv maaih ga'naaiv nyanc yiem lamz, guaax hnyouv taux mbuo nyei sin zaangc nyei jauv ih zanc mingh zinh mbuo mangc duqv buatc nyei. So ninh hnangv nor se daaih gorngv hnangv naaic, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv. Gorngv taux nyanc hopv nor, mbuo, yie hnamv zuqc mbuo mv deix naaiv mbuo mv horpc zuqc guaax hnyouv taux nyanc hopv fai maaih lui-houx zuqv fai mv maaih, fai maaih dorngx yiem fai mv maaih oc. Mv deix naaiv mbuo zungv horpc zuqc hnamv taux naaic aqv. Weic zuqc mbuo mangc mbuo nyei biauv nor, maaih camv haic, jiex ndaangc hnangv zungv nyanc mv nzengc, maaih deix zungv dapv gorx zungv zuqc gaengh guangc. Lui-houx zuqv gorx, guaax gorx wuov biauv closet naaic zungv haaix nauv nyei oc. Mv baac nzunc baav ninh gorngv, ih hnoi mv hiuv duqv nyanc hiuv nyei, maiv hiuv nyanc nor, duqv yiem lo haaix oc, buangv nzengc, mv maaih lui-houx zuqv nyei. Wuov biauv gen naaic camv camv aqv, zungv zoux gorx zaux caaiv naaic zungv maiv dorngx caaiv aqv. Hei fuc oc. So hnangv nor, mbuo mv deix nor, mbuo horpc zuqc yiem deic-bung, mbuo mv zuqc dorh mv deix naaiv daaih nzauh aqv. Mbuo mv zuqc ngorc, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, ninh gorngv taux 32, Ziouv Yesu gorngv taux weic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic mbuo kaux ninh. Mv baac dongh wuov maiv sienx nyei naaic, ninh mbuo hnamv nyei jauv haaix nyungc? Hnamv taux mingh zinh nyei jauv hnangv, hnamv taux ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv. Janx nyei gorngv nor, tiux jienv mingh nor, oc, mv sienx Ziouv nyei mienh naaic tiux jienv mingh lorz mv deix nyanc hopv nyei jauv, mingh zinh nyei jauv, baamh mienh qiemx longc nyei, mbuo sin qiemx longc nyei. Naaiv gorngv taux beih nyei hnangv, ga'nyiec nyei hnangv oc. So hnangv nor naaic mbuo naaic horpc zuqc, janx gorngv focus on within, yiem gu'nyuoz sienx nyei jauv, lingh wuonh nyei jauv, sienx fim naaic gauh longc jienv jiex ga'nyiec nyei. Weic zuqc mbuo zien-zien mv guaax hnyouv taux mingh zinh nyei jauv nor, mbuo za'gengh haih, mbuo nyei ziangh maengc naaic za'gengh haih wuov lorz mingh Ziouv Tin-Hungh bung gauh camv jiex oc. Weic zuqc mbuo sienx ninh mienh naaic, ninh zungv, ninh gorngv taux mv deix naaiv Zaangc Diex hiuv duqv nyei, dongh mbuo qiemx zuqc. Mv zeiz gorngv mbuo oix duqv oc, dongh qiemx longc nyei. Want caux needs naaic mv fih hnangv oc. Needs naaic mbuo hiuv nyei, mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac wants mbuo oix nyei naaic maiv zeiz oc. So ninh hnangv nor se gorngv yiem mbuo mangc jienv naaic, longc jienv naaic, 33 naaic, longc jienv naaic dongh yiemc naaic. So mbuo maiv dungx nzauh faanh fai kuonx hnyouv taux dongh mbuo oix duqv nyei, camv nyei, yiem naaiv baamh gen nyei oc. Maaih deix janx yaac gorngv nyei, gorngv mbuo nzauh naaic hnangv ndau wuov juv zunc ngaatc ninh nyei dueiv nor, wuov naaic hnangv ngaatc duqv zuqc oc, guinh guinh daaih. Hnangv nor nyei, ninh gorngv taux nzauh nyei jauv naaic, mbuo nzauh taux nyanc hopv fai lui-houx, maiv maaih lui-houx zuqv fai mbuo mingh zinh mbuo sin zaangc nyei jauv fai naaiv yiem lamz nor hnangv nor, hnangv juv zunc ninh nyei dueiv ngaatc nor, maiv maaih ngaatc mv zuqc lorqc. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx nyei, ninh mbenc ziangx bun mbuo. Hnangv deix mienh dongh ninh zunh nyei ziangh hoc naaic, daaih lauh ndaauv ninh hiuv duqv gorngv wuov deix qiemx nyanc hnyouv sie, ninh liuc leiz bun ninh mbuo. Weic zuqc yiem wuov deic-bung mbuo jangx taux norm ziangh hoc ninh mingh nyei dorngx naaic, deic-bung-huaang nor fai yiem haaix ndau naaic mv maaih dorngx da'laatc daaih mbuo jiex daaih maaiz ga'naaiv nyanc oc, mv baac Ziouv hiuv nyei. Mv baac haaix nyungc mbuo guaax hnyouv fai kuonx hnyouv camv wuov nyungc nor, mbuo nzengc nzengc mingh lorz wuov nyungc hnangv, zeiz nyei fai? Janx gorngv, what we worry about most reveals what we are devoted to most. So jangx jienv gaax, mbuo guaax hnyouv fai kuonx hnyouv taux haaix nyungc longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nzengc nzengc mingh lorz naaiv nyungc, hnamv nyungc gauh camv jiex. So hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei guoqv gauh camv jiex nor, mbuo hnangv nor mingh lorz nyungc, mbuo horpc zuqc mingh lorz Tin-Hungh nyei guoqv gauh camv jiex. Hnangv nor da'faah ziepc faam se daaih mbuox mbuo gorngv longc jienv naaic dongh naaic oc. Ninh gorngv gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. So mienh waac nor gorngv gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, gunv meih mbuo nyei, bun meih mbuo ndaangc. Janx nor gorngv seek God's kingdom nor, lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Fih hnangv nyei, bun Ziouv zoux Ziouv gunv mbuo fai lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. So nyei mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc naaic, hnangv mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, mbuo sienx ninh nyei mienh, benx ninh nyei fu'jueiv nor, ninh nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei ninh mbenc bun mbuo. Mv zeiz gorngv dongh mbuo oix nyei. Mv baac nzunc baav ninh bun nyei lorqc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv meih nyei heart desire nyei bun mbuo. Mbuo hnamv daaih dongh ih zanc naaiv mbuo qiemx zuqc nyei mbuo duqv mi'aqv, dongh mbuo oix longc nyei ni, duqv fai mv duqv? Duqv nyei lorqc. Yie longc norm cie duqv mi'aqv. Oix longc norm biauv duqv mi'aqv. Ok, i norm cie maaih nyei, maaih deix i norm biauv maaih nyei. So mv deix naaiv mbuo oix nyei zungv duqv oc. Haaix nyungc naaic yiem deic-bung naaiv Tin-Hungh za'gengh ndau wuov mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo nor, ninh za'gengh mbenc ziangx bun mbuo. So maaih camv nyei dongh wuov mbuo horpc zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz hnangv hnamv mbuo ganh nor. Naaiv se lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih ziex nyungc mv baac yie dorh siec nyungc daaih bun mbuo mangc taux gorngv lorz Tin-Hungh nyei guoqv. Lorz Tin-Hungh nyei guoqv da'yietv se mbuo daux gaux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa gorngv taux yaac maiv oix zuqc, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Da'nyeic doqc Ging-Sou. Mbuo mv dungx kungx wuov, norm leiz-baaix daaih zueiz naaiv muangx fin-saeng zunh doz fai muangx wuov mienh gox mienh zunh hnangv, mv baac mbuo ganh zuqc lorz, mbuo ganh zuqc doqc hnangv nor. Lorz Tin-Hungh nyei guoqv se mbuo zuqc dorh wuov Ging-Sou daaih corngh caux fei fangv. Mv daan naaic mbuo yaac buoqc zaangc ceng ninh, baaix ninh. Mv daan naaic mbuo yaac zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo hnoi-hnoi ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han 1 zaang 9 yiemc gorngv taux mbuo ziepc zuoqv nyiemc mbuo nyei zuiz nor, Ziouv yaac za'gengh baengh fim nyei oix guangc nyei zuiz yaac fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Nduov, nqa'haav laai gorngv taux mbuo zuqc laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc ninh bun mbuo, ninh hiuv duqv mbuo qiemx longc nyei. Yie taan diqv dien naaic bun mbuo, mbuo gaax mbuo jangx duqv haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc wuov, bun deix mbuo taan oc. Yie gorngv taux deix 33 wuov oc. Gorngv taux Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Ih zanc baamh mienh mbuo buatc nyungc-nyungc nor maaih nzoih nyei mv baac gorngv nor Tin-Hungh wuov buov buonc za'gengh mv maaih deix. Baamh gen nor duqv nzengc. Ging-Sou gorngv, gorngv meih duqv nzengc baamh gen nor meih piatv tin-dorngh oc. Mv joux waac naaiv za'gengh zien gorngv, kungx lorz baamh gen naaiv tin-dorngh mv hnamv taux, mv hnamv taux lorz deix. Mv baac zien mbuo Tin-Hungh mienh nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei wuov laengz nyei ngaengc waac bun mbuo nor, baamh gen mbuo yaac zuqc lorz, tin-dorngh mbuo zuqc lorz. Hnangv nor ninh buatc gauh horpc. Se gorngv meih lorz nzengc kungx lorz tin-dorngh hnangv, kungx sienx Tin-Hungh hnangv, gong yaac mv zoux, mv zoux mbuo yaac mv duqv nyanc nyei oc. Mbuo daaih zuqc i bung lorz, zuqc lorz fih hnangv. Mbuo mv duqv hnangv gorngv mbuo gorngv nduov, mv jiex mbuo nanv jienv nyungc, mbuo haiz mv duqv bungx guangc nyungc aqv. Zuqc i nyungc duqv nanv jienv. Mv joux waac mienh muoz-doic yie bun dauh dauh bieqc hnyouv nanv oc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv heuc mbuo mv dungx lorz mv dungx nyanc, ok? Ninh mv zeiz gorngv naaic. So maaih deix nor ninh bieqc hnyouv dorngc, nyungc meih gorngv, Ging-Sou gorngv heuc mv zuqc nzauh heix naaic, yie daaih zueiz jienv zuov hnangv mbuo gorngv nor. Mv zeiz lorqc, ninh mv zeiz gorngv nor, naaic ga'naaiv hnamv norm jauv aqv, nyungc jauv aqv. Mbuo mangc taux mv ginv lungh ndiev naaiv ih zanc, mv gunv yiem lungh ndiev fai Meiv Guoqv, mbuo buatc nyei mienh camv naaic nzengc, mv lorz Tin-Hungh nyei guoqv lorqc. Mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv Ging-Sou mv baac ninh mbuo mv zeiz ei jienv zoux. Mbuo buatc taux baamh mienh ih zanc naaiv hnangv janx gorngv tiux jienv mingh lorz baamh gen nyei, gengh tiux jienv mingh lorz, borngz jienv mingh, nzaeng jienv mingh, you know, mv gunv haaix dauh, hoic zuqc haaix dauh baac ninh mv geux nyei, mv sonx nyei, mv guaax hnyouv taux ninh mbuo, fai ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Mbuo mangc taux ih zanc nor, buatc mv ginv lungh ndiev naaic hnangv naaic nor, yie oix, yie hnyouv oix hnangv nor yie zoux aqv. Dongh naaic ei ganh nyei hnyouv mi'aqv. So bun cing gorngv nor, mbuo mv lorz Tin-Hungh nyei guoqv mv baac mbuo naaic benx ndau wuov oix benx Tin-Hungh, weic zuqc hnangv ndau wuov jiez gorn wuov Aa^ndam wuov, wuov Saadaan nduov wuov oc, meih ganh zoux ziouv duqv niaa, meih gunv meih ginv, oix zoux haaix nyungc sueih binc meih zoux. Bun deix qangx mbuo dauh dauh taan. Ei mbuo zoux mbuo gorngv, naaiv yie horpc Tin-Hungh, mv baac naaic dorngc hlo. Yie zoux naaiv, yie zoux naaiv horpc Tin-Hungh aqv. Mbuo mienh naaiv yiem seix zaangc naaiv nzengc ginv nyungc mienh gauh camv lorqc. Zoux ei mbuo ganh, mv ei Ging-Sou. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh nor, mbuo mangc Ging-Sou nor, mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh gauh horpc jiex. Naaiv yie buatc naaiv zanc yie borqv deix dien norm dorngx aqv. Yie haiz mbuo mangc youz, wuov, mbuo gorngv naaic nor horpc mangc mbuo, mbuo faan, mbuo gorngv naaic mbuo gorngv duqv mengh nyei oc, gorngv duqv porv duqv mengh nyei. Mbuo yiem yienc deix zipv daaih i hnangv daaih dauh dauh zipv duqv, mv baac kungx fingx haic dongh ninh mbuo mv daaih caux mbuo wuov deix aqv. Dongh mv yiem Ging-Sou naaiv nor, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv se ih hnoi mv dungx nqaix njang hnoi nyanc hopv oc. Ninh gorngv naaiv mingh deix naaic mingh yienc naaic hnangv nor nor. Ninh mbuo hnyouv heng hnyouv hnamv mv nangc zaic wuov deix nor, ninh mbuo gengh mv nzauh. Mv nzunc naaiv njang hnoi nor gengh kouv yaac maaih nyei aqv. Naaiv haih longc dorngc aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv daaih orn sou naaiv, ninh gorngv daaih orn jienv mbuo nyei hnyouv aqv. Mbuo nyanc deix mbuo ziouc liouh njang hnoi nyei lorqc. Hnangv nor nyei, ninh mbuo porv i dauh naaic porv daaih horpc nyei. Ninh mbuo porv duqv mengh nyei, korv-fiqv dongh mv daaih deix tengx ninh mbuo haih longc dorngc aqv. Gorngv mbuo naaiv se gorngv orn mbuo nyei hnyouv naaic, hnangv gorngv yie buangh zuqc jomc kouv nyei ziangh hoc fai ndortv naanc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo dorh mv yiemc, dorh naaiv deix sou daaih orn ninh mbuo hnyouv oc. Naaiv mv haih longc nor, za'naaic maaih jai gorngv wuov, mbuo za'naaic mbuo mv dorh haiz njang hnoi naaic, ih hnoi maaih hnoi mbuo gunv zoux nzengc njang hnoi aengx duqv nor, bangc dih zungv mv duqv nor mbuo haih longc. Ninh mbuo haih longc dorngc nor mbuo zuqc, mbuo porv duqv mengh nyei. Ninh mbuo gorngv deix naaiv mbuo gengh Ging-Sou gengh tengx mbuo naaic. Da'hnangv gorngv Ging-Sou naaic ninh tengx ninh orn mbuo nyei hnyouv, ninh gorngv orn mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo ei Ging-Sou zoux nor, gorngv mbuo daaih gong mbuo mv zuqc aqv, sienx Tin-Hungh duqv nyanc aqv nor, mv dungx bungx laangc cong naaic aqv. Hnamv dorngc nyei. Hnamv dorngc mbuo. Mbuo yiem naaiv bieqc hnyouv mingh hnangv naaic nyei, mv baac mbuo gorngv daaih yaac daaih hnangv haic aqv. Longx haic mbuo hnangv jai gorngv mv duqv daaih hoc taux mv duqv jauv nor, ninh mbuo haiz nza'heix maaih laanh daav mbuo haih longc dorngc, haih zoux hoic zuqc ninh mbuo ganh nqa'haav hnangv lorqc. Mienh zoux hoic ninh mingh guaix Tin-Hungh. The key word is ndaangc. Ninh gorngv heuc mv duqv zoux, ninh gorngv ndaangc, bun Tin-Hungh daaih ndaangc oc. Mbuo zinh ndaangc wuov fongc hoic nyei jauv yaac mbuo gorngv nor, meih daaux torngx meih bun liuz zengc njoux deix meih nyei nzengc aqv. Haaix nyungc yaac daaih meih bun Tin-Hungh ndaangc. Dorh zuqc meih buangh zuqc naanc zingh meih lorz Tin-Hungh ndaangc. Meih mv duqv mingh naaic mienh duqv nyei lorz mv baac maaih deix mienh naaic bun wuov za'eix naaic mv ei Ging-Sou yaac maaih nyei. Mbuo zuqc lorz mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei ndaangc. Yeah, everything nyungc-nyungc naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh daaih ndaangc nyei, mv zeiz gorngv wuov mv dungx zoux, mv dungx lorz nyanc, mv dungx nor, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc liuz wuov nyungc nyungc-nyungc daaih zoux duqv nyei, mbuo buatc Tin-Hungh daaih tengx jienv meih wuov zoux duqv miuc douc aqv. Gorngv meih kungx bangc meih ganh nyei qaqv nor, nzunc baav zoux duqv zuqc, nzunc baav nor meih zoux dorngc aqv, wuov weic zuqc meih nyei hnyouv haih nduov meih zoux dorngc nyei. Mbuo ziex dauh mienh, mbuo hnamv jienv gorngv wuov yie zoux nor horpc haic nor, mbuo daaih maanc toix nor maiv zeiz, weic zuqc naaiv dorh deix Ging-Sou yaac maaih nyei. Zoux mbuo da'yietv mbuo daaih zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc liuz aqv, Tin-Hungh bun za'eix mbuo miuc douc nor nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei. Se gorngv mbuo mv kaux Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo ganh zoux nor, zoux ndongc haaix yaac mv haaix mingh lorqc. Lengc jeiv dongh wuov lingh wuonh bung nor zoux ndongc haaix haih mingh. Baamh gen nyei nor zoux duqv mingh lorqc. Mingh waaic mienh yaac butv zoih butv zieqv yaac maaih nyei. Mv baac gorngv lingh wuonh nyei jauv, lingh wuonh nyei jauv nor meih mv kaux Tin-Hungh ndaangc nor meih mv haih duqv nyei. Butv baamh gen nyei zoih. Jaa deix dien naaic zeiz lorqc. Mbuo Tin-Hungh nyei fuqv naaic camv gorx, mbuo hnamv ziex nzunc mbuo longc mv zuqc, longc maiv horpc. You know, mbuo dorh mingh zaaux hnangv jang wuonh jien guei gorngv nor, mbuo nyanc deix mv baac zuqc liouh deix nyei. Oc, mv zeiz, zeiz lorqc, ih hnoi mbuo gaux ih hnoi nyanc mv baac nyanc maaih gaux longc norm hlaax mv baac maaih longc nzengc nyei, dangh wuov norm hlaax ni, oc, fai mv daaih fai ndiangx hnoi mv maaih nyei, nor zoux nyei mv baac se zeiz lorqc, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo daaih horpc zuqc hnangv nor. Mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv daaih lorqc, mbuo zieqv duqv naaic nor, yaac mv zeiz weic mbuo ganh ni. Oc, mbuo zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh dorh mbuo, nor mbuo mv haih dorh daaih ceng gorngv yie nyei banh zeic. Oc, mienh gorngv yie ganh mingh zornc cuotv hanc lorqc haic, oc, ndorpc lorqc mingh zornc daaih naaic nyei nyaanh. Well, I mean, kuv jangx haaix dauh bun qaqv meih mingh aqv, you know. Hnangv nor nor, so mbuo zuqc zieqv gorngv Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo haih mingh zornc maaih cong-mengh, mbuo haih zornc duqv zinh nyaanh daaih naaic Tin-Hungh nyei buonc. Mbuo mv dungx la'kuqv taux naaic. Nor se daaih, meih gorngv taux mbuo maiv zuqc nzauh hopv nyei jauv, haaix dauh haih maaih fai? Se gorngv ziouc taux ndau wuov joux waac, maaih mienh bieqc hnyouv dorngx ninh gorngv, mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic, mbuo zuqc mingh zoux Tin-Hungh gong naaic, se gorngv mingh duqv mienh daic, sueih jienv daic, mienh daic wuov, maaih mienh yaac haih longc dorngx wuov joux waac. Yie cuotv mienh nyei maa nyei zai daic, yie mv zuqc mangc, yie zoux nyei hnangv. Naaic maaih mienh bieqc hnyouv dorngx naaic oc. Mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou longx mienh, mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Yie deix nyei maa daic, yie dorh zuqc leiz nyei, mv baac Ging-Sou Tin-Hungh doz yie zuqc zunh nyei nyei. Maaih mienh longc dorngx wuov joux Ging-Sou waac naaiv, yie haiz maaih deix funx gorngv dongh wuov maaih dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix yietc zungv tengx Jopv nyei. Meih zoux jienv gong, meih gunv zoux jienv nyei. Se gorngv ninh cien daic liuz maiv mienh biopv nor mv maaih. Za'gengh zien janx-daic ninh haih biopv oc, ninh gorngv daic nor. Mv gaengh siang-yungz jiex maiv ziangh maengc wuov deix mienh. Wuov zanc Janx-Linh daaih nauz oc, Janx-Linh daaih nauz ndortv wuov, duqv ninh daaih nauz mbuo mingh Taiv deic-bung wuov, ninh mbuo ziouc dorh ninh ging-sou daaih gorngv ninh maa mbuo hemx, gorngv ninh dau wuov, gorngv janx-daic fiev janx-daic guangc jienv mingh nor, gorngv guaix cuotv daaih, ih jaax duqv zinh ndaangc liuz, ninh gorngv nzuonx gorngv, ninh maa mbuo gorngv ninh dau naaic gorngv. Maaih dauh fai? Mv maaih nor mbuo bieqc daux gaux. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv tengx jienv caa mbuo ndau wuov, tov Tin-Hungh ganh bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yaac dorh daaih gengh ndau wuov duqv la'kuqv oc, ndau wuov bun mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, baamh mienh nor ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh guoqv ndaangc, ninh mbuo lorz ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc ndaangc. Mv baac mbuo nor horpc zuqc haaix nyungc nyungc mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh liuc leiz bun cong-mengh bun qaqv mbuo. Daux gaux se maaih mv deix oc, mbuo dauh dauh hiuv nyei, haaix dauh maaih hnyouv jaa nor yaac gunv jaa duqv nyei, baengc mienh nor haiz, mv baac mbuo daaih hiuv gorngv se daux gaux weic mbuo fin-saeng caux nyei dorc ninh mbuo nyei baengc sing naaiv yaac maaih camv. Mbuo zoux gong jiu-baang gong mienh ziex dauh, jiu-baang mienh gox, borng buoz mienh, sieqv dorn mienh gox, nzangc-nzangc gong, za'gengh qiemx zuqc orn hnyouv yaac qiemx zuqc Singx Lingh tipv qaqv bun mbuo mv dungx namx hnyouv weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh nor, ziex nzunc mbuo mangc ga'hlen nor, mbuo haiz ndortv hnyouv weic zuqc aav naaic, meih nyei gong naaic horpc zuqc ndaam-dorng yaac mv tengx jienv naaic, mbuo haiz mbuo hnyouv ganh haiz namx hnyouv nor maah. Hnangv nor se mbuo qiemx zuqc laanh, qiemx zuqc laanh orn hnyouv camv oc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv jiu-baang mienh nyei sienx fim, mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mv ginv lungh ndiev nor daaih nzengc-nzengc lorz baamh gen gauh camv lorz Tin-Hungh. Mv gunv mbuo sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei oc, daaih lorz mbuo ganh nza'hmien buonc gauh camv hnangv. Mienh lunx mienh yaac qiemx zuqc nyei, mbuo yaac hiuv nyei. Houv nqaang nyei fin-saeng mbuo yaac daux gaux jienv weic. Mv nzunc naaiv daux gaux jienv weic mangc gaax, Sa'nanc, ninh ziouc weic gaax Tin-Hungh haaix nor dorh ninh nyei maengc paaiv ninh, bun ninh haih ndau wuov maaih orn-lorqc nyei hnyouv hnangv da'faanh Tin-Hungh heuc ninh nzuonx dorh mbuo zoux mbuo nyei fin-saeng. Kuv fienx, kuv fienx, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih yiem mbuo nyei maengc mbuo naaic hnangv fai? Mbuo sienx Ziouv duqv njoux mbuo naaic hnangv fai? Naaiv za'eix Tin-Hungh nyei njoux en nyei kuv fienx longc jienv haic. Weic zuqc Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv zuqc dauh dauh Tin-Hungh oix bun dauh dauh haih duqv zipv siang-ziangh maengc, haih duqv njoux, mv oix bun yietc dauh mietc. Hungh diex naaiv, Meiv Guoqv nyei hungh diex, mbuo hiuv nyei zanc zengc i dauh oc, Donald Trump caux dauh Kamala Harris. Ninh mbuo i dauh naaic za'gengh ndau wuov, ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv naaic za'gengh ganh nyungc haic. Gengh ninh mbuo gorngv haaix jangx gengh maiv doix deix lorqc. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh maiv gunv ninh mbuo dongh haaix yaac da'faanh deqv taux Tin-Hungh nyei mbuox fai gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nor, mbuo mangc dauh nor gauh puix duqv. Mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor, bun mbuo Meiv Guoqv, Meiv Guoqv gengh ndau wuov heix jienv mingh, sienx fim nyei jauv waaic jienv mingh oc. Ndau wuov zoux gau, lungh ndiev ndau wuov jietv Meiv Guoqv mienh aqv, ih zanc aqv. Mangc mv faaux mueic aqv, weic zuqc mbuo hungh jaa zoux hlo deix naaic aqv, maiv zaangv leiz. Sueih binc baeqc fingx mienh oix haaix nor zoux yaac zoux naaic. Deic-bung nyei hungh naaic ninh mbuo mangc piex Meiv Guoqv. Mv baac se mbuo daux gaux weic naaic, tov Tin-Hungh ganh ginv dorh dauh faaux daaih wuov korv-lienh baeqc fingx, korv-lienh mbuo naaiv Meiv Guoqv baeqc fingx, taaih Tin-Hungh. Luoqc baeqc mienh mbuo hiuv duqv haaix dauh siang fai? Maaih dauh gorngv wuov, Zaangc Fioux oc. Hnangv nor benx deix nyei nor. Ninh daaih nyanc ga'naaiv nyanc mv duqv hnyouv ngunc nor haiz ganh haiz naaiv ga'sie jang corng jienv fai hnangv nor, zungx jienv hnangv nor. Liuz yaac cingx mborqv mauv. Mauv naaic jiez sin yangh jauv nor jiez sin daaih zuqc souv jienv, souv dangh lauh dangh nyei daaih manc-manc mingh, za'nor ndorpc njiec hnangv nor. Korv-lienh nyei lorqc, maiv hiuv duqv hnangv deix nor. Jangx jienv daaih yangh wuov nyei hmuangv doic oc. Korv-lienh ninh mbuo nyei mienh gox mienh, yie maaih fu'jueiv mv baac ninh mbuo za'gengh ga'naanh haic oc. Ih nor mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo fu'jueiv dauh haih mangc goux ninh mbuo ih zanc hnangv nor daaih maaih buo dauh sieqv oc, yaac mv caux ninh mbuo yiem nor. Maaih siang nyei tov tengx wuov, yie mbuo Maengx Nyungc wuov oc, ninh wuov zanc ninh njiec naaiv wuov ninh benx cancer liuz yietc daaih mingh zorc gorx janx gorngv longx mi'aqv, ninh benx lung cancer liuz nor, ih zanc aengx spread daaih camv haic, bieqc taux mbong ndau, liuz mbuo bieqc nzengc aqv nor. Liuz nor ninh mbuo janx yaac wuov zanc gorngv longx, janx mangc gorngv longx aqv. Liuz nor nqa'haav naaiv, liuz nor ninh mbuo buatc something wrong yiem ninh nziaamv nor, ninh mbuo mingh buatc mangc gaax, ninh mbuo gorngv ih zanc aqv biaux mingh go haic aqv. Liuz nor ninh taux mbong, ninh taux mbuo ndau mingh nzengc aqv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mangc gaax bun janx-morc ih zanc chemo jienv aqv. Gaax janx-morc hnangv nor haih tengx duqv hnamv daaih, mbuo yaac mv hiuv duqv oc. Fu'jueiv naaic mbuo yaac mv haih gunv ninh mbuo. Janx-jieqv naaic duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv sienx mbuo yaac mv hiuv, mv baac se daaih longc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo fu'jueiv yaac daaih yiem biauv ninh mbuo daux gaux hnangv, cuotv ninh mbuo yaac mv daaih nor, daaih tov Tin-Hungh ganh guangc zuiz, tov ganh korv-lienh ninh mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor maaih hnyouv za'eix tengx ninh mbuo, bun janx-morc yaac gaax hnangv nor tengx duqv. Heuc hnyouv hnangv ninh mbuo? Ray. Ray. Maaih dauh fai? Ok, mv maaih nor mbuo daux gaux, mbuo longc sin ziangh hoc daux gaux, mbuo faang nzung. Ok, mbuo nzoih cuotv qiex oc, mbuo nzoih cuotv qiex nor dangh yie ganh setv nqa'haav.